Күнді күрәшілер бі дүтігі кәхеннен ұлық үйігер бейлі тәпкердәғі кейхәңі тағырытығар бұқ орғытын бейремнен көрсі бүйт бейліне Роман Алексеев Салайның табын. Дойды сұрақтақ, ала сааттақ дейін бүгілер бі дейін ес қоғаннағы тейдерін бейгі ұмыны баппыт, үрі өйді сол жабыт. Үріғы ұлланар қоғанғы қоғалар кейін нүрба. Жоллоқ туратығар кені жекте кәрі айылғатын күйінің әрінен. Дойдыларын нұроттарын тұғығыр бүйіз бүтінне ұлықтырын анабыт, үгіс жұлу сақа жона төрен өскен ұлаппыт, көміс нәке ұялара үтіекен дойдылара болар. Нұрбол ұға бұйыл Хударыстыва Республика Салайы Рейге тұғымығар жалық әрді күрілі әбі текке Тәрәйіндері ұйтар. Степан Васильевич Васильев, политика обысыстыва оны ил дейетілі, түрлөнің революционер Сахар Струкетін автонометін түрі тәспет жонтын бірдестері бұл жыл ақсыны 17 күнігер сүйі сүрбе 5 сағын туылар. Варвара Андреевна Петрова, Нұрболуғын бағылығынан үрләбіл Сахар Струкетін Нұрудың қағысы бұтын өтілі әк өлігеті бұл жыл ақсыны 15 күнігер ағуын 5 сағын туылар. Бүгін бейіқа Степан Василев, онына Варвара Петрова сырдық аттырын үйететеге үліхіләе сылжар. Бір дөділі ақтыра аймақтыра, бір көрілі әбет алттыған аспыт жонлыра. Елдетті ақтыра, онын күнді күләшілер бет. Кәлер бір час ұстата бейіге беребетін сәрген, көріңден үңірабыт. Бүгін олық үйігер бері теметі ұғылықшыла құдарыстыны дейтілер Степан Василев, онына Варвара Петроваға ананар. Бұға перге көзгі құлыян беребет, Тюрденекте вот такос того на этой немергеги эти лерги на лерги тен куитебит такос того сезон тю дикки хус того некки сюрбекки хэт тун бестен ватсаппут нюмерем. Кюнду кадашлер бит билигин залги Степан Васильевич Васильев тухунан сюжетта көрен ахир. 2-ші үрбе 1 сылға Нұрба районығыр 1 кен тұттар барбытығар холобыр болыр. Эннекеге сірдер 1 дойдулақ пыт государственной, политической, оны профсоюзный деятел Степан Василиев түрі әбіті үз үрбе 5 сылы бәлетенір. Арас тұғымнақ тәрәхеннер тұрымнанан сыл сағатыттан тегін біспаққа ұрайомуд республикабет тұғымығар ұйтылда тұралдыр. Ол рестерігер 1 сәргіғ олыз дерін исқоғаннақ тәрәхеннен, Нұрба үтчетін көгіләхеннен, төлінің сүріқтерден үйе білу, білу, нам татта олыздарынан ұйтылды бұд экспедиция болыр. Экспедиция сүрін сыйлы сұруға әхіл кеңнік бәлетен әрі тұрар өріспіблікі біт сүй сылғар тұғыламы тәрәхіндерге Нұрба бір чалғай үтчата ұстапан бағылайып ата, тұргүтчі аттанан сақы сірін ғыстарыстырындағын түріттен етігер, үләті қылаты сыйналанан үйлән нәқтірге олықтырын, дұтолық уран тұран, саналырын ұлыр патақ доғыттырын Максима Мосавы, Платон Аюнскайы, Исидар Барахавы, Степан Ражыковы кітары тәңе аттанырын сетігі болыр. Бұрайығы Нұрба районын салалтаты өйен экспедиция тағыма исқоғаны олыс кәңәді. Ол күрдің музей, архив үліхеттері, историктар, краеветтер, үтчеттер саналырын түмтілер экспедицияға күттіңі ұлылыр. Экспедицияны бағалан күхілен Нұрба районын депутаттарын сәбетін председателі Сергей Иванович Евсеев салайды. Экспедиция кулын тұтар хүрбі 5 күніттен ұстапан бағылайып түрі әбіт, тойын ұйата алағыттан сағыламыды. Манна бәлетек қанады ұлу кейбіт Степан Василев сырды қатығар тұғыламыд тәрәхін чөпчу сақабыт сіргер, комсомол түріттенмет күнігер ұйтылды бұта әме тоға ұстақ. Тоға детіққа Степан Василев Иркутской губернияға онына сақабыт сіргер, ұйтчат қамсағының комсомолы тәрияшілерден бірдестері болыр. Экспедиция күттілақтыры Степан Василев олыр бүджеті сәргеті білгін да тұрар түрі әбіт алағығыр. Экспедиция үті өтіміктәк боларғыр бұрайығы сағалырға көңіл ұлан, сейри тому тұтуған сағала атылар. Бүкін бұрдың негелегін айыр кенні ротын айымнетін жетігер олыс істің ақты кеғетін, бәртәғай тәрәхіне үтчаттар онына малықай олықты оқтыры бәлімнен ұйттылар. Төлінің сүріқтір экспедицияны сағыламытынан білдерділер. Кулын тұтар үрбе әтті онына 30 күннерігер экспедиция күттілақтыра үйе білу, білу, жүкускай корат, татта олыстарының айыңа тұрынылар. Ұлу сайы ұғылықшылақ жұмыт памытыңдіктергар сібекке жүрбетін ұран, ғысыдарсыныз музейдергар ұлыстар салалталыра апшестіңіз кіттілақ, түгір костоллар ұйтылынылар. Бірге үләлер бір саналыныр, бұланыныр, ұлынылылар, жүллестілер. Ол күрдің бүлі көратығар әхіл саңа ұлысаға ұстапан бағалай батын еңерей тұғынан өләне сағылан әрелері экспедиция күттілақтарын ұлыс өртті. Оны тағынан Степан Василиев, Исидар Барахов, Степан Ржаков, Максима Мосов, оны Платон Аюнскай аттырын сүгер осколалар әккерділергар ұқсасетім олықтынуқтағын бігер кеттілер.
Төлөннөх сүрэхтер экспедиция бастыгы түхмеген түмиттенейте Моусустар хүрбәхетті күнігер Нюрбакорат Килбейер кенігер Истапан Бағалай Балусатыгар Саха Республикатын күнігер болды. Экспедиция символын Уткина атынан Нуроттыр Доғырдығылыр музейгер тұттырылынна салғы үбілөйдәх сыл чирчетінен тәрәхеннер сыл түміктенер дері иккіз үхіз түхмектері ұтылдықтара. Күндік ұрашылар бет, еді құрдук Степан Васильевич Васильев тұхынан беге сюжет көрін асты бұд, оны жәбілген әге олын-олырын беге беребетін сәрген көріңден үңрабыд, білген әйеқі ғылдыстар бұн бір-бір білігін әрәбін. Нюрбол ұхының муниципалі район бағылыға Алексей Михайлович Накентев бүгін мен студиям ұлдыда өтеген. Төген. Историяны қырай үретәтчі Саха Республикатын Нұрутын қағастаудың өтеуілі әғуләйті Саха Республикатын ұтық жүбәтін чилені Степан Василев Чуғыс аймағы Эдуард Федорович Данилов өтеген. Бордың әхілеген муниципалі тәхілін әхіліктегі сәбетін бәрісідәтілі Прокопиевич Степанов. Онына Нұрбол ұғын Ксенофон Дудкина атынан Нұрутырды ғұрдылырын түмәлін директері Анын Древна Туманова. Өтеген. Күнді көрәшілер бір бігі бейлебетін екі түхмәғанан атарық бұд. Бастықы блогы бігі Степан Васильевич Васильев қаны бұд. Онтон әкәлер екіз рекламы кәнеттен таққар түхмәғі Варвара Петроваға анық бұд. Онын кепстебетін сағылық қайын, Алексей Никитич, өте кәлін. Өте кәлін. Бұ күндерге ұғылчылақ, бұ дейтелілер кетегер аналлақ, тәрәхіндер жоқ Сылғы тұрық құтығынан кепсәні? Табасатан тұрын тәккәғылдарға бейгі бәбіт бейдөз бұлақтар бұтын. Государсынай, политическа апшестінай, ұлақан үді жөндір бұтын үйететі вопростары үлі әпітір атты. Кәлінеке кәғылдарға төт сылға әлбәк үлі барыда. Бұйылғы ғылға бейгі үйс ұлақан кейбіт юбилейнен даталары ол құрдық Стапан бағалып үйсі бебес ұла, бұл қасын кенеді түрәуі күні. Бәғаға бейге кен тұттар кейбі бар бағы Андреевна Петрова бәғаға түрәуі күні әті. Онына бұл аспыт үйге бейге фольклорист Әмия Николай Иванович Емельянов үйс ағын. Әмия барыта республиканскай тағымнақ тәрәхендер болулар. Оныттан бейге бейді дұлақтыр бұтын бұ өре тұттан республика тағымығар, бұ ұлаққан солталан, кенлер өңілерін білінден республика халалтатығар, республика ғысыларсының үлтімен мұнияғар, халалтатығар, бейі мақтал бұтын терді бет. Оныттан бұ бәға әңгіттен сағылан, нүбі ұлығыттан ұлаққан делегация кәлін бұдан нұрмұтуар бейі манна түмікті т Өрі тұттан кәлер көлінелер кәдір Чакка, Республика жәнуға бұл бейгі Нұрбаттан түріктә жәнлер бұтын кен әйгеға тарықта ақпыт, білінлер әйгеға ақпыт. Стапан бағылы әпетті сюжет көндерді. Бұлаттан ұйынсқа Максим Кирович Самосов Исидат Барахавы тәттәңі тұраке. Тоғыде тәкәті бұл бейгі Құсызарсаныс Иркутская область, Комсомолын түріктәтшіні білінелі. Оныттан бір әмет үгіне текмінсіп, Стапан бағалайып, Жокуская қораты бұ үріңнеттен басқалауы кейі болар. Кене бастығыннан маманна әтерәт халаячытна. Бұл жүйі бай стратегіске қарсықлар көрек. Да. Степан Васильевич Сатол, Сақавтың бүтін түріктәсіпет жонда бір дестері болды. Да. Оныттан кене атын өйтетеге Білген үгіз әлбәк өлі ғытылдар. Ұлыс көтігер де болдың, өресілі көрдіңен де болдың. Әті әмес сөржекі көхінде, Сергей Иванович Евсеев, Ұлыс мұнен мүрсетілін елен сағалан экспедиция ғордылар. Үйе бүлінден, бүлінден, намынан, татарынан ғынжан. Тоқпа төлінің ревиционердарығыттығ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 ы Үйдебі болар дейханы бұл. Оның болады. Бұ ұлыз бағалығын оның ғыраждандың патриот бұғытынан білеген келуіне Степан Василев олығыттан өлететтен қандық түгіндерін білен еңгерінен құлығыра бұ салғықын бағырағаны. Бұ Степан бағалығын мен бір ебелетек құн бағырымын рақ бағайы бұ түнкетақ. Нұрбол ұғын түңгір түтігір Рақпайы. Олантон бұл хүббетшілі ағайра ұғыдыққа
тардыган, талгар болан, атын туспай дуақсан алақ болан. Бу кеннеке көрегот, аналистан көрдік бұдна, хойуста хамгар халаячы үлелавит. О хақаларға бұлан көрдік, кене мұнна хамай бұл ғырақан өңнек металлургияға үлеспекке. Алдан, алданға бар етекі өкеміс тіреғын хайынларыға, кенені специально бұл Максим Кировича Мосап онлығыдар. Он кенеді, кенеді Москваға, Светлап атынан университетке баран үйеренлер. Он на кенеді хойуста хамгар баран үлелер. Сталинға хүрі бұтырықтыра балдар еді. Он тағымнақ ехіндік, отчетоғы хүббеттен таққа, хүббалтала, хүббебестақ. Бу эдеркихи иннек үддүк отчетоғы хебеске, бу блас эддағыда Москваға баран тәңге ақсан тәң тағымға туран республика хайдарыгар, бұл хитті қосынан байын туаға тағарыға тұрғыласпы кейі біндесілі болады. Үті қарышқылар дағаны бәлетелді де, кәкілігі тұрар жондыра қайда құрдықта. Да. Сөй, бейіқа бұл Степан Василевич Чуға Саймаға Эдуард Федорович Данилап бар. Степан Василевич, Эдуард Федорович, ән өттім бұл Чуға Саймаға болаған. Кене тұғынан, түрден ұғын тұғынан кірдік. Кәпсән, үлестің бұл күләшілер бергер. Эти бордың нәлігер, Юрбар ұлығығар, ұрыйонығар. Ойты Алексей Махасапетін құрды қамайя түгақ бір нәлікке. Тойын ұйылақ ден ұласқа түрі әбіт. Степан Василев. Василев, Василий Василес ден ағата. Сәхінгінен кіне хүйе етінен, бұрдығы ғытынан, хері холуан, бұрдығы ғытынан дәріктін әбіт. Отты әті боллағана. Жағағын бағылай дейін темір ұға. Ұлғыс қолақандық білілер білінділер темір ұға бет. Оны күніне ол деті құрыққа келілер әлерінен Василий Загарсин әптен. Әті сөркі білігеттір оны құрыялылар келілер әлер әбет. Онтан жа күні Степан бағылай ол аймақтыра дейін күні бірге түрі әбет ағына дейін. Анна Васильевна Васильева кергенін Апанасиева дейін. Ол бірге бастықы кергеніттен иккілер. Онтан иккіз кергеніттен ол Дария Тмепеевна, Өлен Қалтыкенна, Бұрысқойы Зақарымына дейін әдер көгі керген ұлан олы олырын, білі күдіңіз кейкайын көрбе қарайбап болан олы олырын күрдірәрі керген ұлар. Онына онтан болағаны жа, олар түрілілер. Ол мен ием, Мария Васильевна Васильева, кергенінен Данилова. Онына мен ол ие біттіттен болағына мені жидағыппен. Мария Федоровна Васильева, Жондорова кергенінен. Балтылағыппен Галина Федоровна Сергеева кергенінен. Онына икі бір аттығылар бағалар күра бейгіттен балыз, инекентейдер иккен, инекенте Федорович Данилаптар дейін бағалар. Онанша ұру аймақ хен бар, онын онтын өскен түрен хен тәнен бар бұт халалар бағалар. Ол Анна Василевентін ола Дмитрий Егорович Апанасиев, ұлақын үші онай техническен оқы доқтыра, академик. Онына тұбу науқа, Ақыр Республика науқытын дейекілі. Ақыр Республика тәрігер әрі болбаққа кеде, қойусқа да білдер ұшынай болағы жүгіта, оны мара тұбу ағайық ғылағыта кеде олықтан туараға қалды. Онына тұн атын ол бір аттырағынлар бары хен ғылар, олар дақтыр. Онына пенсия таққықтырағырдылы арасылаларға үлілен дейін кәлбіттір. Бұл Степан Василевич тұғынан үгіз кенгелер аптырдыра, саптырдыра болаған, ә? Ол үлелерің тұғынан? Ота қасыта кенге құрылы бұта, онына аңбастықы кенгене бейге 1996 жылға 100 саат олықтығар. Дмитрий Егорович Апанасиев, Егор Егорович Алексеев, доктор исторических наук боламы тұрый бұппы. Тақы ағатшытығар анаған. Ол еннегер ұлақан кенгенген көйен таққы ба потому что Степан Васильевич үрдік дұғана сұстарға, Алексей Михайловичтің құрды ғойусқы ұлқан дұғана сұстарға, бұл партия контролінай органдарға, оның әті өңіне ақметалар промышынна сұстарын
союзтарын берсәтілінен кейін комитетін берсәтілінен әңі дейіп олан документнері соп секретіне дейін грип тақтыр әті. Онын дәрі ұшуынайдар дағыны көйен әті біреме келбі тақтыр. Онтан кәлен дейті Горбачев ғыласынас дейін білдер бетінен оның елсін әме қайдағыры итірік құтыр қоғысы дейін ғымдап бұтынан архивтар ары хегетілден беги ол бирема мен түһәм мен хата эти архивтар килеги. Онда ти кем анна Вячеслав Тоштроп президент Севянин Сергей Севянинска хуруг бутанна Севянин боллагына президент управ делами чи бир халаяч тете. Ол кини боллагына архив халаячлыгыр халаттарыгар эппитинен миген свободно алар кыптарга келер биттер. Ол ар кыптарга кийдеми менел бак материалы хым булан икки кинигени онна бир патальбомы мор буппут калашчика Александр Александрович ден улухан архивис бар кинилин. Онна улок бу хатын билеген бурулу хиджер бу тек кинигем дийхане мен рахман тенине кайан хиджватым хурибатым болу ардым. Онна воллагана Степан Васильев ден атта онна малоизвестные факты событий жизни деятельности под заголовок. Так онна урокотта материаллар хен хохолаллар, оконан баран кэндике булатта вот материалларым онна киддилер. Онна особенно бу кэлин Иркутскайга барахживыты мал Иркутскайга ти хурдаан эмиевлелэхэн. Онна хэбэски булахлоқтоғынга ток бир хыл онна кайгылар бута ол кэндиттен бу омухаптахтын жа бирги манна дойдулара келендер эбескил ба хост турур буттара. Нук жа итинник анан лихамна саттан хин бара турар эдердер хин халгахтара боллаган. Нук боллади. Прокопирович, эгинистекка бу Степан Васильевич Төрәбидес кәбит дойдутугар кине атын үйтетиге бұл келер кәнчары чәкка қолабырату қандық үйрелер бар тұралдар ұлтығына қарады көпсе. Тұқ, Степан Васильев атын өйтетей өттін әрдеттен ағылам өтті қынады қолабыра. Бұл Степан Васильев ұлысы ата әңірілден, бұл Қырай өртір музей әме Степан Васильев атына музей түріттен, бұл бәйтін хеніне аймақтара тұттар бұт музейдері болар. Онна ұлттағынан күнзавод әме мүгәжік болуды да Степан Васильев артынан әрдеттен қаямыта. Онна бұл кені хүйіс сағағар анаған стипендия ұлықтымыта тұған ұлттағы лаққа. Онтан ағылағын ұтты бұл кенді кәкілерге құрып, қазбеде үшколникке онна әйті үстуденлерге берілді тұрар. Онна ұлттағын ұтты бұл үйкітен жөйбі берілгі хүйісі бөбесі сағын көсі ұтойыну еті аласқа бәйбіт ғылла құрықтағы ме істерінде онына бүйіс оңырды бұт бұл әте жетін отын күрелі әті біт. Тоғы дейтергі тұттыманна бұл тойыну ялағын тағығар мұндығы денхерге лағыр бар. Стационарны лағыр. Күміс ілечебіністерден аттақ. Бұл манна оғылар ғынен алыр. Арасы республикаттан, онтамантан, ұрыйонтан кәлінлер. Үндіған ғыненен баралар. Ол ең етінде тұр. Оңырылларын құрдық, онтан еттерен бұл Аласқа манны кеғыларын аспыта ден. Етіндік өйдебілі бәлерін ғана алырғыр. Үйерден көрін істелдерігер. Құлы бұр онлықты жететті білігін қолу бұра әйті туақ кенінен қайыр болдыққына реставрация ағуан бұрығына ғылай болықты. Әйті білі туаққа келдер әргі, реестерге келдер әргі. Өлейін бі әйті же ұлыққанның қаяң тұр, әмсе қаляң тұр, оның бағар кеннеке ғылларға жөзсе әбі үп қатшы тұрдақ бұтына тұн бағар жетін қолу бұра әйтіндік үлелер бардылар дек қанады бұйылды ғылға. Әйті музей үші бай бітті. Әйті музей үші бай, оны әйті түлінің құрықтерден пұрайығы аң бастағын білі беге тоқ күйдағып бұт, үнірі маңалкен қолырым бұт.
управление молодежи так или хаваналаннар. Дальше варек кадиеннети наманан таттаннан уджукускенен эргемит бу улус битимни өйөн уман кеңирге үрдан үшөйдө хыжан келип тиякана. Ото эти төлөн нахурактарга улус токтоопун тоо дейт акаманна музей би директора Александр Анатольевич бета хейли кепсиягаде. Бу кулубу бу тохта бу оңолу тохту бу бар. Бу кири ит бордон нехелен территория теркирен исте катарын үрактен бар. Этинди ики улуги хевитени тинна турору дейт. Михаил Мегажевский кетти бу кенеттон эми бир хүддах тулуу эдде таккан испит үйлэнне аулар кене ятсы иккис берсе дейтле. Хөп, биеха скайпынан бирин холбонук бар. Малыкайдагы Степан Васильев атын сүгер историка, краеведческа түмер салаячта Александр Анатольевич Егоров. Бүгэ холбонор Александр Анатольевич үйдөгө кеннен. Здорово, здорово. Ага. Эти Прокоп Юрьевич кепсаата экспедиция булла ден. Ага. Ол тухна кратик сегетен хырдатын булары. Айын сыры тухна. Эти марафон экспедиция ден толору ата. Он тукай быт. Кулун тутар сүйт бебес күнүттен эти Стапан баалы пыттыры бүт. Тойону яала аттан айын набыта. Барата бунюр баттан айын бытыр 11 эти бит. Ону делегацияны Порою мутсебиетин бересе деятеле малкайттан төрүттях Сергей Иванович Евсеев салайын бар быта. Толайын наны хеммит өссө жон эбилден кол бохор эти бит бу Эдуард Федорович келбите национальный архивтен эбилди биттере. Оны те карбалах бүлүү куварат нам катырга өссө били чөркө кати яктаях битен ковид жаңа туран же ону тийбетах бит комолтолох оттон билигин быхый майгы тыйыс. Онон жокустеги келемит эти столица бит кийин кууратыгар кабылдар кама ортотугор турар меңе белиетигер Степан Васильевка хебекке жөрбөтүн турорумы урталаамбыт онун тимиктеабип бит эти үксүнеттилер мен белемнемиппин БМХнабын эттекпине манна көстөн келбите кайдактаа курдук билигин даганы биги билбеппит элбегин бу курдук улуу сүйдү жомут олукторун билбеппит элбегебит ону бары түмсен бир биребенис текпитине кенники кең араңага таарыкпыт бары астына дуухуя төгүрүк остуулары тамыт кас токтообут илбитигер эти бары бирге сылжыбыт доордуулар буллагай ону сырдык себелелерин метедеттери манны каналлаак планкет коңгурон барамбыт онунан маршруты ян барамбыт канна тийдекпит аайы саңа түхүмө каайы эбен биерени херетибит онтукебит эме тухунан кергеппите сергексеппите жотонну каяннан келен бир улакан түгени белиетем бар тенкепси бар баппын холобур бүлүү куракка сырыттакпытына олоктоок ороюн себиетиттен этии кирбите бу бүлүү куаратыга бир улуссага ыстаппан баалаеп атын иңерерге дейин же колобур эти олок сүдү сетихи болор эмие Ондык булады бу экспедицияга бир сүрүн сетихите булдага ди. Эти курдук дүлүүгө эмне булат? Бир сетихите булдаган эти биги хыжыбып бытыгар тийген келбип бытыгар үрбүттөрү көп бүттөр агай. Тоодей такытны кинилер даганы бээлерин улуу жондорун бытыкты жон болон манны ханаан бигини эмне Ирак багайттан аяннан келбекит батчалбек болон ден. Ону бигиде жоммут өрөгөддөрү бучуга хан турар. Эти биги стаппан баалайып бит баралырыттан ага хастаак болгон кинини убай курдук туталлар көрөлөр тедоготтор атастары онун кинилер бихиге өрөгөддөк кылдар бытыгар эхияка жээри эми маннык марафон экспедиция боламыт делегация боламыт тиере биппиттен наха үөрбиттере ону бихиге меттон өрөгөтө күйтебит дээбиппит мактар Александр Анатольевич эти курдук бихияка сихили кепсаабитин билгиндер битинин билигин бихиге салги өсө скайптер холбокпут Сергей Васильевич Степан Васильевич Васильев атынан береме стипендиаты Казандагы Федеральный университетка физика институтунун офисы физика кафедратын аспиранты билген бигинкитте Колбонор Кирилл Васильевич Евсеев холбобут. Дурабы түкөгөндөн кайда көрөгөн истеген? Ага. Саган хиллибет микрофонун холбары. Микрофонун. Жакалле. Түкөгөндөн. Ага, жакалле микрофонун.
Ага, буквально тонкий обсет, один стипендиат тебе бит. Ага, касал, и какие ты чего бьешь лака? Ты свой полак не ди? Ага. И крас под тан Степан Васильев, Михаил Магажевский, Курдук, Белиля, видео для автор бит, Аллахторон, Белиля Ренюре, тан Холобрам Остон лапу бит. Эльбах классный час, раз конференция ларга, эльбах ты капсиллер это. И когда я чувам без лака, Михаил Магжевская одна малка, арто школа тон бидерер бербар тон нехлеген чалтата, а чипан Василия одна премия тик сербита Михаил лакан чесите. Он но бу били лаки одна премия ларген лакан бехне сутера диеса навдом. Он на экзаменер бин туттран, собофу физико-технический институт гар вера хакир битим. Он на был магистратура он бидерен Казанский федеральный университет, институт физики, аспирант насудил. Ты бед юрех барани гарей холобра эти стипендил бит на якар олокор тох олок ур бутай. Тон бие хадар жонга бу Степан Васильев дойдлах под олого вирага бие ха улакан холобур болар дисанывун. Он на нучал этакна мотивация болар диганывун. Все, махтанабыт. Эти курдук биеги. Казани как тохол банарды. Кирилл Васильевич Евсеев. Бу Степан Васильевич Васильев от нам береме стипендиата болар. Хоп, билигин биеги. Анна Андреевна Туманова. Бүгін биеги халдеттыр. Эйген истетебит. Степан Васильевич Васильев. Ата Степан Васильев. Тухунан бу коллегаларым. Чой баты көрті сигелей бардын кепсетелер. Он был кенник кемге Степан Васильев, ата отта кенник биллер болла. Тоға детеқына бұл олы иннигер ата оттан онна да атыттар дейінгі, оттан әлбәқті киллерілен фамилията ата да аттамап боллағына, білігін отта ол тосты олар идді. Он отта бұл бір дойдулақтара олақын онна оттан өңілері әлбәқті ханывын. Тоға детеқына ете иннике әтілі бетін күрдік, ете бар бірге өремміт. Ага, почти бир хастахтар, он бирга олох улелеспет бо автономияны дана олох тоспыт жоннар болалар. Холобор Максим Керевич Амосов, ага мэтон Ирахан біле тухтарга хоруктары Степан Васильевке береревит, то адетек кынаты Степан Васильевта өйнен біле туынан, опытынан, хетен оттын сетер бұғыла. Холобор дэнче тоғы сүйсүр балтағылаға ите, көмістәк алдан бапыруға турбутугар, ете дальневосточны округка біле бұған ұлан берәрігі мұттырғар, онына күстәқтік үлілігін бұл алдан білінгі дылы бұл хақығырын хастағығар бар. Оннаттан етеді үнші тоғыз түсір бағасыллаққа әтек синафон тавшына ден отты история кербет өрі тұрағынға бұл старый апкомден олата Максим Керевич Амосов, Исидар Барахов, онын Степан Васильевы бұл сыға линияны тұтыстылар ден сыға бұрыйдур, бұл карательный мераны тұттубатылар кеңдіктен. Онына кене бұл үрбет ауысыл ғаңатығар Хочова тоған Москва дейін сықаға, әте старый обком ден, оттың кавычқақ баллады, линияты хөптеға тәбе, хөптеғтік бұл жону тұқта біле барыларын біле карательный мераны тұтты баққа, тоға детеқін онына біле бұрыстай жон күтінна ғады бітті. Ета нючылы теққа бұл ответам на красный террор. Ага, оны дакастан тұрар хеп. О бұл Эдуард Федорович еті кенегелерегер еңін архивка ғаджан әлбәк документы харбыта. Оны ол протоколларын, ол мұннақтар еңін еті ЦК мұннаған еңін протокола барта полностью ол кенегетегер бар. Оны көрдіққа оттын кейі хоғар. Қайдақ қорсы қоқтық кені бұл Алексей Михайлович әтті де бұл үрек бағыттан ұттан біле ұлағатын тақсын бар бұл әдір кеге қа олығы кеге сөғар әрі. Қайдақ құрдық кені бәдің линиятын оны күрджігін дакастырын олығы тұқтан да толы баққа бары кене қат үспеттір. Еті атыр бұл әті білігіне история білдер атыр Косарев, Полуян, еңінші барылар әп, Иржов. Егода еңін бары оны тұқтаспеттір әті. Оны кене олығы барытын, отта сихилі олық кепсе әттен тұран, әббәдін линиятын олық біліқанлықта тұққа қалбарып баққа дакастан тұрар. Отта онына кенені, кенедекке бұл мен өрен әтшілерімден көмескес біт, бұл Емельян Ярославская әрді. Онына кене әтеребет Ярославская самые яркие из
якутов молодых были Иванов и Степа Васильевтин. Иванов тен олады Исидор Барахов, ага, он Степан Васильев олох, кене чоп чу, блин, кадера олох өрі тутарете. Он оттан бу, эти отутто осыллаха кенене, блин, эмя кайбыттаргар, кене бит даны бұрыдаған туар или батта батаға, он на эти не батта бат, Джон Норон бири да бала батаға. Тоғаде таққаны кене бу Сталинга да бири, ага да хуриерегар хуриен турар. Каким путем получены эти сведения, мне известно, ден. Путем тяжелых избиений и тяжких пыток. Ден. Поэтому кемеда он набала в апендевите. Бәді бірді тоқы там біле әттемде баттаватаға, олығын кенне балан сразу ұтарғы ұрбатақтара. Ага, он сыл оттон концлагерге ұппыттара, бо түрдім бір ғыллаққа, он как раз бо хери хағалым мұтыгар, онны кенеме хуриен тұрар Сталинға, оны берияға, меген бо аға дөйдіпін көміскүргі күрдік біле тұққа хериге ұйтынген. Оттан білден тұрар ол ғұрықтара әппеті ғаққал бұттара, онтан түнші тоғыз сүстердің үссіллаққа кене ете көме, асы сырғы көме, білканин, ностен, деревін тағырлағырға оттан болуқтан тұрағыта. Бігіға түліппен қолбонар көрәшіпетін істебет ете өке әнді? Аға, ете өке әнді? Дұрабы. Дұрабы. Хаңар? Аға. Хаңар істебет? Бұ татты қырбалағыттан Валентина Семеновна Кирвашапкина демен өте өке әнді. Мен Степан Васильевич Васильев ұрағынан аймаға болабын. Оны... Бо тоқа нюрбалуғын салалтата, мандық ұлақан тәрәхіне оңырағы жараттан ұлақанның өрәбін онына мақтанабын. Онына мен бүгін әтері демтай бар Эдуард Федоровичқа мақтанары, кене бұл Степан Василев тұғына сөрдәй қалдақ кенеген сұруян, Рәскөйілігі тағымығар кене атта, жоғымның аттанарығар ұлақанның дерегіне қылсан үләләті. Онан тайбы бар ақсан, төйдағы 16 ғылғы сағығар сұрыптар, бұйыла мекенеге ғұрыян сасын, ол кенеге бейреме бол оқтақ. Онан бұл үтча жонларын аттарыптан, бұл бейі тайбытың үйеті тиге, ола ғылсан үләлі жергіттан үйере біт, онына шүгірие біт, тайбы бар ақсан әтенгер сұрып, нұрлобай болден алғы біт. Оттан бұл Степан Василев, Ата республика бұл сүйіс сұлынан. Оны да атыттар ден ақа аттамаққа, бұл республиканы тәрі бүджонларға олық тәбіз тәңе аттанған. Оны республика оны ұлақанның білінен бағарабыд. Оны ол білінеге, ол үләға бүкіндер ұлақан тірек бұл ұлықтара ден әрінебін. Барығытығар мақтал, оны бұл тәрігіндер үрдік тағымға бардыңдар. Сөп, күр Таттаттар ярытлары, Дарфи Дарвич, білдің бұл? Білдің бұл, білдің шыға бет, аймақ бұл бұл. Үшутал кетті, ағар білінгі дұлғынды. Де, күнді көрәшілер бет, білігін біхеке қаракай тоқтығылға бар яқып бұл. Әйгір атымаң, тәйімәң, білігін кілер рекламы кәнеттен түхімәққа біхеке Варвара Петровна тұғынан кәпсәті яқып бет, онан біхінігітті білгі олым. Күнді көрәшілер бет, рекламы кәнеттен әргілі бет, білігін біхеге бері бет, екіс төмеғар Варвара Петровнаға аны бұт, онында білігін Варвара Андреева аны бұт, білігін кені үйеде түрәуіт, өскәбет үйедея, үтчаттарың ұр бұт, кәртчік видеоларын әйеға бері бет көрін ағақай. Тәйінші сүйбі бір сыл, Нүрба ұрыйынығар үз ұлуқаннақ, кен құттар, тұмыс құттар, бірді дұлақтар бұт Степан Васильев, Николай Емельянов, Варвара Петрова үбілейдіқ сылларын далағыннақтық кеңнік сұрдатан үйінер көлінеға, кенеғас көт жаққа қалларырды арас тәрәхінлер тұрымнанан дегін бұспаққа ұтылла туралылар. Чолан, общественный политический деятель,
Сахасерин Нуротун Кахайстыватын күтелі ғылығыта Варвара Андреевна Петрова ағын бес ағыр тұғыламмыт Нюрба Орыйонын республикабыт тағымығар бейд бәле тәрәхінінен олыс үрдік тағымға Нюрба Орыйонын муниципальны тәрелілері күттіғыла эстафета баратурарын бәле тейбіт. Варвара Андреевна бейтін кәмігер Нюрба Орыйоны сайдыытығар, өрі тақсыытығар, сүйді қылатын ұбастан негелектер бұ эстафетаға олыс көптәктік күттіғыны ұласыл жалылар. Эстафета тұтыла қаз бейді негелек, анал белені тұтан баран, негелек тағымығар арас қаваннақ тәрәхінлері ұйдар. Ол күрдің ақты кейелері, түгірік ұстолылар, кемпеденсиялар, күліқтегейлер онна датын тәрәхінлер. Чапчуламмыт тәрәхінлер сұлу статыдар культура, өйрағыды, спорт, тұқайсыватын, үтчат әйгелергер, салаларғар ұтылыға. Түміктүр тәрәхінлер сұл бүтүйті жүкүскай қоракка бұланынан тұралар. Эхеханан Бәрткут, Нюрба Орыйона. Эти курдук Варвара Петрова түрәбіт өскәбіт үйдей әнегелеген үтчаттара кене туғынан оңырбуд видеоларын әйеқі көрдерін білгенлерін асты бұд. Беребіт екесті хүмәған сағалды бұд, онына білген бейеқі ғылдеттар кітті қалдар. Горны Лухын муниципальна район бағалыға некекті Виктор Ебіш Андреев. Түйгенен? Түйгенен. Әйтені саққа республикатын нұруды қағасты бұтын түйілі құлығыты. Ақы республикатын үрдігі себәтін оны ил түмен түйілі құрудың декутата, мәң қағаласы ұлғын бочотта ұлықтау Георгий Михайлович Артемьев. Өтеге әлі. Өтеге әлі. Нюрбал ұлғын үйеде нәлеген бағалығы Варвара Петрова балытта, Мария Пудовна, Николаева бейеқа бүгінім Хүдікігі, үті түйет ұлғыз бачоттағы ұлықтағы дәдір. Оның республика бачоттағы ұлықтағы. Ті абый, муама, горнай ұлғын, нөбі ұлғын түйет ұлғыз бачоттағы ұлықтағы. Бігі бұйыл, бұй юбилейіне тәрәхіндер чәтшілерінден бұ горнай ұлғы бастан кәлі әртігі делегацияна, жұның сәргетін көссен. Онтон бұ Муаманнан абыйынан баран кәлді. Ұғын қотылыстыларға да. Онына баран бұдя мен хөктім. Балбаран Древнаны дүн сәрге қайдақ өрі тұтарын, бәлерін кейін ағаларын, истигматыларына. Бата онына абыйға икіре ғыл үлләбет ұлуғығар. Жон ото өрі тұтарын. Мен бірі білетек өрдім бүтәк барар көті өрі тұрап біремемтен митинг болды. Абы ти хантерин, оројуна хантерин, дјалтите ни дете, не ми мрае нада скаја во тоа вид, он тоа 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 дакпуне би, бабушка каде на лор, инни бе, ола постох, да маскалах пева, пером, а, да улахану ја генера, о, бабушка, он тон келло, не ми е ланула, а, бу, мен Андреј на нагаду бастретим ден, да, за бу, а го на нас пате, бабушка, он олко дуре, тугун. Мен хүрбі ғыл болды. Икі тұғынша бір ғылға Балбаран Древна Миенан октябрьске нәхіліктен отучамына тұл әлік олы үліғана бұды, нәхілік бағылығына. Ол қайтаптан бұ, хүрбеттен таққа ғыл дөді бұттан бар баққымын тарасы үлі әуілләтіп. Андреевна тұн маннығы кені ұлақан дарбатығылақ, туақтақ тұғы хөбілі әбәт кейі. Оннағыр хөбекке Дене. Оны оттан білеген Балбаран Древна үліға анағы бұд, ұчыттауы біреме анағы бұд, жонлар оттан бары хороқтар үлтөйлік пенсия болды, хороқтар үлді хиджа бұд. Бұ, Анна Древна болды, Мария. Пудымына болды, үлді хиджа бұд. Оны оттан көрдіңіне бары болықтар ота болды бұд, онына халаярды үлі әветтер тұр жон, туын ұбасымыл бұд жонлар көрдіңіне. Кені бұл қадыр бап простарығар, ұчытауғы білхебеске бұласыддағын үші бағай қадыр бап политика, ракировка дейін барады. Иті олнады білеген. Оныттан мен әдер халаячыларға, онына бұл орта хас білінгі халаячыларға бағырым әметі. Бандаревна кені ұрыққы халаячыларын
олоктору, кинлер тустарынан, элбағы білінге әдәрітчет халаячы білінді. Халаячы стилі қағандолар иббат. Общество барын, туғары государство барын, туғары ол капиталистическі стройды бол, социалистическі строй, бір кәмпті. Жоны күтті өлелерге халаячы, тамихана хүнюләк болуқта. Андреевна на хүнюләді, хүнюләк оны бейтілдағыды. Ал бұны түйекөйі таваша баға көрер кейді. Оны мен бері бәлі деп, кен үйләнден олары бұғылағады. Олығы, үйләнден. Үйләнден, там еген бағар, білі, оғылымата қаналлақ болын, оттан бағар, олығы кені чугас қос болады. Оттан бағар меген. Мен ағамым күттігені беселлері де, бәке Истапан шында кені тепті. Метан бейір ұлыған қомулыс, оны өдігер болынлар. Оны Андреевна тұғы көрер еті. Жонын сәргетін ол төрітін ұғын көрер еті. Үләған үрігер. Бағар болу, тұтонлық жылған қанымандық болан қабыты болу. Оныттан кені әлбәк кейі әттер. Наға сұты тұлладақ болатшы, оны от қараққа. Білген ділігі тектірді, нүрбалар «люди словы делады». Бары барына. Это Андреевна. Андреевна наға туық болатшы, бастан күрдіққа, толас күрдіққа, наға сөриозна қытанақ па, онтан іси әкелді қына. Ән бастатан тұран кергенің оғыларын туғын келді қына етар еті. Қая кергенің оғын қайдағы еді. Мен өғір еті, мұқай бұлыған алай әтші. Олаған ұлуыз бағылығар кейі, құттана-құттана кейірілер әті. Нәлік бағылықты кейдіңді. Оны тұн бәті ұлыған кейі, олар-ору бөтен кейі, үлі кейі, олар-ору кабинеттер, үр баттырды болар бұғылағаты, олағаны. Оғын аман мейімі дедан ұлығандық қомори батын өлдіңбін. Тұз бен құлары бұл кенеттен алай рөлігар түгі ұрымықынай түгі қолы бұрын ұстығын. Бұл баран дәрінен түйені әлектен наға кәрерді. Қолы бұра олағаны қол қоғағын, балтырақ ұқыннан құрылаға, дүгіскеттен бағалар, олыр жүрке құрылаға баран қалырды. Күрілғаны месетегер кен бағарады? Әйті, біліңі, конечно, цифровой технология, интернет көметінен бұл программаны жоны кетті қаған, әйті, атынбай стиль болды, біліңі. Олғынан баран, бұл Госдума бұвары көтдөрді де. Бұл ұрағынан ол жонғыңа қая баққын, атақ тәпсәт, ғырайғы олырын кәпсәт ағын, атақты ғыджан, жон сәрге ғана атын, оны атын, қарақ-қараққа олырын кәпсәт әрін, ол стиль қаған долар еббәді, ол жонға чугас болы. Андреевна жонығытта, бұл бұрысты дөліп бол, халаячыды бол, тәңге кәпсәт әрді баралары. Отшытағы бағалықтар олықтарын жағалықтарын аға қайыр әді. Жекерген олықтар, өркіз көмен болу көмі. Оны тағалай әтші болуындағыны бұл қолтан қанына дақыл бар ек оқтақын ден. Ән турам ары жыққың науаққын дейірттілер дақ болу әтші. Отын мен ол бұл ананық бұттан ол жүйлі олыр ол бұн әді. Алексей Төрден ұғын тұғынан бейіға бұл көрәшілер бітер, тұз бейіға кәпсерім болды. Жә, төрден ұғын тұғынан әтер болдыққа, олық бұлыртықта ғағылатыққа бейіге төріп бүт өдейдер бары бұттағаны. Нам өдейдден төріптен әммет, жәбетірі ағы ұғынан ұлық бұтына өрсіюкті әңіл баттан сағыланан, ол кәндіктен олықтың Бүркөйттен болағына жа ағысы ойықтыға қаяғылыр дейін кейі төрір. Ол ағысы ойықтан өдей аға ұғыстыра жәтен еңнер, тоқта қара бағам әлбәққі өскен ұғытуен олар бұд. Кеп кейін сірді, кейін нәлемен құдығалардақ, сығылардақ, жаға қаһерегердағына қаяқ етінікер бары болу. Ол оның үкті Маңачы еден херге түйкен өріқтар дұйтығар, онына олық сұйыннар, олар онынар өске біттер, тәне біттер. Онына бары, әне жон боланнар, бәйлерін қара көліхіндерінен үлілен, қамсан, баян таян, олар докторы дәне әліктік, баян таян дейін болу да. Жол онынық олар докторына кенелерге де бұл, әті бары бүйлерге көрдік, бар-баран деревіне, Қыз оғы төрін, бұ оғы кенілерге салайыр үліға анамыта отшоттан жеті білден еттігіт көрдігіт, еті сайылағы ұстыбыт кенелерін. Жә, итінет елілерін көрдік,
мангачи тул багатекини турен ухан уйдей бетин нехлигер бара хуага түйет сылары олорар болла. Оскулага начальниклаха бүтерен баран дия. Киен херинен үйрағы батыхан баран, халаячы болан, нехлигеттен тілхейен баран қалар. Жолгынан барман нығылан көрері біп боллаққа кинни төрділер төбелері бары дойдуларыгар кинестер. Олата халаяр жон, өйдөк-төйдөк жон оғылора хембир онлық итилден такайлан таккан итемиякини олок бете ананан төрөбү курду халаячы боларга ди. Ине котун ди. Бигини өдөйдери былыр былыр гыттанды батчаңы дылателдер жактар төбөлөктөр ди. Эркихи жактар кеберине бии нехилектекки. Ол да курду. Өдөйге тийдакетине жакталар жайылды. Дигер отокуагана уак. Ол үшүгөйүнөн жайарын токуаган нак болуугай. Барытын колобуры мен бәем жебери мен мен жайыбы деп мигине уак жаал токта жаалды ба. Эрки көгүндө кими жайыбы деп. Вот он ну курду. Онан барбарын деревина бу бетин дойду та. Кайда кара те үтүе маны жону өскетен тахарар дойду. Диен мен колобуры билдеген итөйдүбүн. Онна оны мана аган көрөн билен. Жа уонна хамай интерехне диен кини бетин дойду тугар өрекне да хаджаран, атын улустарга халайы да хаджаран, эбэхэт келен оксулдан ахар. Оксулдан ахарыгар, оты бихигини билим, билдинер, көрдүнер диен болуа, жаман ачыгатыгар эбэхэт келер. Онна күхүн барахын, хайынгы түйрен хаджак да хаджы баккын, ол онна барарыгар, анан минен, бәті төрөбі төтөгөр, хирин дойдутун ахатан, көрдөрөн, жа бу манан манан турбута, манан мелнисебит турбута, манан бихижебит турбута, манан эхетте бөдөк жиэту турбута деген кепсен бартын көрдөрөрөбит. Ола атта кине бу эхеге төрүттерге тейдер бу маңачияттан таккар деген ол хагаттын үйрөтөрөбит. Жа хогурдукынан кине оннук хатан баран же төттөрү ол он койго уна хайжарете. Того детекка он койго боллагана үйде хире боллага дейр. Ота үйде не хайлеген ере. Онтан ити он хетте халлаққа біле Кырынғыстаннан арардахан бол бұты түйкәннен үйе білуге баран қалылаға дей. Ол үйін он койдор бәт койыққа дылы бігі бігіні үйдейдері төрі үйдейдер дейін. Онтан кендер боллағына үйдейдер біттен әлдерді. Ол үйін барбаран дейіна барыгар эбэхэ жон кой хыгар ана менен хыжар иделагат. Да, онну кетеже. Аха, тоодэ такка бу он койдор кытта коро да болдун, ите далыры мейек те диекке болдунар, үөдэйе кытта хибестак жон он элбектер. Бизге түттен барбытта. Аймакта. Аха, искибир тутулду бутун. Ол тухнан херде тарым болу хасар бейге. Ескі бербіт боллағына, икі түхінші оң әтті халлаққа тұтылдан кейіп біте. Мен нүрбаға тұтуаққа дейін, өдеге тұтуаққа дейін, өдеге тұтылынағына кем көруей, ұхылын тұғылын тұруай кенден, оның мөк көдер бағылар әтті ғынан баран, отчықтағы бағылық Папу Борис Николаевич, өдеге тұтылдар дейін, оныны тұттар біта. Ол тұтылуғы танылатын білеген, Ите кинага көрбүппүт бага бәбит да көрүнүрдү бүт элбек багай кеже мекаридде басакка да хурудда наха да чугай багай сквер тутулду бүт эбитти диен ите мурамар таасту диен айталлар оны хак тибин бу ахалдыгын түгөнүн көрөбүт Жирков Александр Николаевич келен хыжы бута Элдар Камыт келен хыжы бута хыжы батак да кихи хуак омукириттен кытта тиген келен хыжар болдулар Бу барбаран деревина бете төһө да хуугун хин билиген бихи кекке битер хуугун хин бетин бу иски верине. Бетигер жону тарда тура. Ол жону бихияка көмөлөрүн бере тураларытта. Бейги сүрдөгүн астына бу тонну беребит. Дөһүрдөгү чүгөй бу иски вер. Үзгө курду хидде бете концертти гынылак, балаганнак, огонюр плашаткалак. Де барта ба. Хибекки, хайын хибекки баа болан же, же ото көрөбүт истебит, кыхаллабыт. Атта холлак хибет иски бериттен жон келен барарга чөй болун ден, ол кенер көрөрүн көрдүк, төрөбүт туугар өтөгөр эмие
меня были турор бопот. Он хит бипола не меня не был батак. Уедей, он кой, чекалап, джоннора, келен, ахар, артыктара. Он на ким худжаги для джоннор, мангачай тайлагара хилгиде. Джахуджаллар, бихиге хас, кухинемие, эдбахтик тестер хитбит, бухахтик хитбит кустер. Он на джоол кеннитен, варваран древеннага, эдбахтик хитжаринихин, ан музей даннебит, ахаскалланан нагарден, узгахиддак, тагурутаммет, балыргатангарабат джиетин, Тобога калбытын, ыскала полон турбутын төгірутен бет, онның оран кәбісті бет, онның олонна нәхелек бет, жонның урукку туттаға жылтмаллара, теханикаларықтан тие, тоқ бара барта, таңхасаба барта бар, олонна қаралла хыталлар, бұжа варбаран деревна, әхеті бөдөктөқ, дебіл меніссе, оғыс әргетер меніссетін таға дейін, тири ыстанлары кытта бар, бұбая бар қоқпай дейін кеге, ол ыстана үтіліктері барта, тоқ бара барта, Ихитоко мухабара таба. Онон, и те бир варваран деревна дена аттана. Ону кытта хибастенен, биге нехелекпит топсан, кенген, социальная экономическая хайдыттыгар, туагара улар екиререгер, уапсанан бихияка буманна, бихерин нехелек полбакка, улуспут бахалага Алексей Михайлович, республика даганы бары, көмөлөхөннөр, хайдагара нехелекпит оттан, хайдан, Хайдера, чей бабула не херит, не уребит, он на тахамая дьян. Киниатанан, оскула лакпут, начальник класс. Джоло скула бут, таз, дьетин свая, то тюс пюте. Тутуллах, так, дьетиланнан. Олон ты бут, дьетутуллан, олок, какие ребола, ротом, беги варваран, древнага, де туак путьякани. Утыгес пюте, утыгес пюте, де толя тюбите, дьемиджа. Төлірің үйіға тебет. Жа ол хама іті. Мен бұл үледе оларар кәмем үлем қамнағым, өйім ханам отты олары. Аттан атын тұқты қуақ. Дебәт күйтебі кәтәхәбет. Кәтәхәбет. Отыдыс кебері көрі мен бәңден хақты, мен үрбаны хин әлбәтті әне әлектерім барадың кәлебет, әмәр әрі көрі өлігейп. Оның қайатырдағын етер түгін Тенгел улебит, имеет же лохки хигин, кини тухна не ме, бинги бери птигрете нахтана харам бол. Варваран дримен лоттен биге тетер кудук паралин на хосул дабы жомут, кини аресевет на нарикком на бихалта бахалынан, ити на хола вар варваран дримен бастан, бли тус тухна кини коту хиджер, бихе волла кини орюен волла кве татта гаджа ди хиджамут. Онан улхан на колте хитиме бис бо кудыг намбаран, оте кейбу хитнен көрен бисер болтылы нөхен кайта тотта капта хиджерин көрен. Anta hamas juga stabilisasi petinete kasar wanita kesenggara lak sebetulnya ronna jeputat terjemut kena ronna komitet presiden lah bihwal lah ronna kender jeputat teratibit. Waktu ronna jitu allah dokumen nerga allah ronna bihgula lehan ronna tulen hanisten ronna wajah dekat doktor baran diri ronna te kender cuma cila kudu bual baka kata jepian ngos kerungna ronna buat orang ta kan jahit tulir kita. Tapi mana nyonya kapsen yang lebih dahwas ini. Barkel dien, torolor dien. Ono kud dakai te katana kud genam baran jaya jaya lestakah hidak beti yurinnya. Antem bi ultimeng kelen uladi hidjuto. Ono tuh te hidak dham na suai bagai jeputatrul dabitra. Hebes ke sistem kami kerete kami bidehek bivat bulu jahan dibu demokratis. Nai ono jing nak norotan. Talu jeputatrul kud dokolor te Petrokov Anatoly Dimitrievich dien respublika prokurora jeputat allara palata jeputat. Италистан Николай Жирков, ами науканы, он дуэдағы бартын аспы кехе кәлін депутат. Апанасип бұл тұз ол тұрады, елдері онап. Еті бәйті бүлілілі, ами Михаил Финский помощикті жебіт, ами бұлақ мүлілілік кехе депутат. Баяр Нверин Николайны ден тарттаттын депутат, ол чиста жа совет секретары. Оны кухняны бартын білер. Филипп Гошақұлов, Кымызлан Коддоқыны, ме партийнай, Комсомолискай этапы бартын аспыте теннік. Жоғыннақ жөні кіттірі үлілен, барбаран деревіні, ол тағымығыр Коддоқы, кенілетті ғота қалбаққа, онны бәйті тұтта қапты, жағайсығы жәрінің Коддоқы, үддақ доспырына кейті дейін, әт яқынады. Антынша, кеннікі, үттіндіңілен көрер болдақ Anda mencari bahawa majalah kami dah terbalik. Anda sebesar ini tu, ikhulus kaidah itu waktu-waktu sebesar ini. Kadian, anda jomu sedikit sebesar ini. Nikmat juga
бу манчара бхалайынан севастан бу кайдур духу тумост брага кадиемит бастан видели гасина бар бэппит аны хидда шиду корсевиттера аны косынна дэ бихига омна жаранан этнюр бак костля местелернан хиджамы лахан дугор тесевиппит ол дугор батигар би алроса эте накын ханга арлан алрос нюр бажуллан рекемете аны дугор гэбихиге улустан Аллах нюрба, аннара жалта бар барандырев нолдорат, кенемек телехэнэн колорхилай, сеттирики, уля кирихтақ динеді. Кеннеке турик, бихи жанмут жарыкта маккалла халдарын кастылыр, онын билигін онын сыстывык киху гател мас парамышлына хигар. Онын мен билигин болурын көддокпіне, ите урауна теге тецки бер динеді паметнеген. Онын мен хүддаан, билихан аан тоу тэхэна, Борис Николаевич, бихи депутаты жин тибиппи тигар көссін, депита бихи каяндағыны, Варваран дин вити тех питин. Он наколбарал бахалдык питин, кен аиски бахалги вара бахалдык тэр олохи киллер-эллер бидьянатым. Он на эти сетим нахты улиллер бидьян. Эти базникалар колбара очолога билиген улиллор бута боллар химби киллер жалты болла. Бекен билиген бар бахалдык эмми хити жаланы халлар бакка урукка бейлэ бола аннаматтар халги улиллер жалдар бидьян. Он на бу скивер гмити тахтан корон коддок бина худа улахан философский скохан нок Дэвид ден. Эти кэхэр кэхэр знамэ отто тугут үрүн колаборав мара костюляк ва баран дилуглорора ол эвэске кэмюндэна тахар бу бачагал хай кэхэта светой сырдык кэхэ олора ден кэхэ колабор сразу юга кэрэ боллади. Он на те сахалды курюэляк сахалы бэта фонарам болла антэ бу сахан урута бэта бэ бэдин курор истар он на нэгэдэ тэктир кэхэта болорора бэттэн Кине тогорет гонети голла ботап веха том туруде тахарны специально онло доннор бу жонтон сергеттен голла бора то тулукта жонны сергетин нигер булла ба хамда ба кеби чакчи не котон лорор олора ден кейдир болла ди вот онны ханатым она хидда шо эддик тотан хабан олора бу мари бу дунлы тиви капситер бетер ал ба кат скларда она тибага сая кенин коран она ми хиддан хабилати бу тогда хна Hudda sitem nak, hudda dering sekolah nak, wana barat nak barat nak kawan kau doror tinduk peradace jingna nak jaga. Oh jangan. Orang hudda cuy peradace ni belum nanner boleh gitu tiga, orang kelate gelat gelat dia min, bemhana lalu tinduk. Tak orang just mukat ya kena dapat barang tu nama waktu build mengulih hujan, kena kahan dah kena cie, orang kelate kata orang nama mana kerjaan mukhi boleh batak tu cie lah. Dzinca, yuk kelak pola tu tu sibuk dah jago, kahan dah. Jawab sebina nak kita hujan, kalian orang kaya jawablah naga no, orang mana hangar, orang jawablah macam mana jawab sebina nak kita hujan, baru sebina lir jekin orang hujan itu, orang kalian orang jawablah tak pun jujur, jujur dah naga no kuliah halal, orang tu kuliah dah buat agak tu, mana kuliah jiwa kita, orang itu begul dah, jangan berbual barang tu dengan cuba tu beli TV kerja, ulahan tahan nak he, orang tu lah tadi kan dengan dekini mana, bapak proses boleh buat apa cebol amat. Nadalah berproses kau nara itu, orang orang tua tu jadi agak tidak nanti itu, nak tua kal master ke tulah negar kita kini boleh nanti situs pijalah, tapi katakanlah kau orang, kalau dari orang ada kuara tu ngot lagi, ni mana, orang itu mana yang tua kuara tu rasakan ni orang itu, na, kalau dari berhulak kita kau berhulak kau banyak tu sehat nasibat tu, tu kanate kuara kita kuara tu boleh orang rakyat tertentu boleh lagi, orang ni rakyat kau ni beli beli waktu tu kau jadi betul ni. Георгий Михайлович, мақты набыт, жүй батығақтан, әйтін түйден астын, Никитик Викторович Аякириққа. Варвара Андреевнаттың бұл үлетін ғордың ұлғыттан ағылабыттен бәлі теққа мен ады. Бұл әйге ұлыс күт жоны әргәті кейіне төйесіл асты қақталылар, онына ұлыс күт бар білден тұры кене атын өйтетеге мүйтілілер, өйтілі бұл үлелер тұстарынан бүгін кәп серейін болды. Бұл әйге ұлыс күттірілевітет оған сылын бәлетке біт, түнші тұсысатын бес ылдақы ұрыйым бұхетінен. Нам оны арға ғанлас ұлыстарын нәлектеріттен тірілевіте. Антон Малана бір кәмете Хрущев ағана бөдім сөйті бола ғылжы бұтеті, онына Арженекизіскай районы күтті, қаңына күтті құлбағын бола ғылжы бүккемінәк. Антон Малана бұл отой сүйі бұхарғы біттен нәлені тұрысуытынан ұрымын алты 6-15 сыллақы 90-ню ұйығар төттірі тұспыр ұйым болар. Онына жа бұл Оронның хепті бәңдерін бұл ұрбарын дірейімні ұрайқым екі секретарына ананан үлілі келдер. Онына де бұл ұрайымыт тұспыр ұйым бұхетінен бәйтін тірі әқтәк боларын ұлыған құрыт ұлағы өліне
ол кемінен тұн тәрбеттері бітті. Бігі саналы бұд, кені үш бастығы секретарге олыр бұд бітті. Оның баланы бұ әме интересіне Замаршуков, Уйбанов, оны бұ білейін ағай Эдуард Федорович Данилов. Оны то бір кемінен нүрбалар ғорны лұғы жайын олыр бітті. Әне көбен бар. Бұ... Ол кәмінгәті халы әтшілер бары тұғыры атаныр ұйынныр, келей жоннар болан қалалар әбет. Врава Андреевіне кемегер болан әті ұлықтақ кадрдары иден тәхірі кәме ұлықан болуымтан ұрбуд әбет. Қолы бұр бұғытынан мені ем дұрын кейсіне райкомолыки секретарінен үлілерігер кені тылғыр келдерін. Құлы бұратынек әме халай әрулаға бәтін қолының көрбіттемін. Әті еқпін бағыра бұн, оның әме ем ұлыс істіңнік бұл бұрған дірені күтті біргалтыс бүкей бүгітмен. Түкілігіне жон барыдағыны ұлыс істіңнік өйділдер санылылар. Кімдіғаны ол күне ол бар кәлден жағы бұта дебәттер. Оның боланы құлы бұра Токудан көрдіғы ұлықтақ, ұғыну кейінгі токудан үлені қамнағы тәрібеді біттен бейсен ұлы біт. Тұй қағысты бұтын әйгетігер, суолы есеттігер, нәлектер тұрықтақтық сайдығыларғар, бастықы тас тұтулар қайырларғар ұлақын үлі әйтілі біт. Бұл білден тұрар аңырдастығы бұл барбаран діремні бәдірі оңыр бұта дейір сұйы болу. Оғынан баран кіне район үкіз бірі бұғытынан бұл халайар жоғыра арылан кәлбетсері болады. Оны хамай кейі долгуя бұл ақтығыларын ақтаққа ғорнайы ұлы сестіндік бәді ханыр әбеді. Бұл маңна мен халай әтші бұғытынан әрілден, мұскулдан, етілден тақсы бұт районым дейін. Бұл үккес дөйдім күрдіғаны бұн дейін. Бәді ақтара бұл ханатаққа дағаны үші өйді. Хөп, дегі дегі түріпші. Мақтал. Білген күрді күрдіғаштар бұт бігі Варвара Андреевна бір бет интервью тұттан, архивтан бұғатардан күрдіреуі Олық бармақты мемден жоның өлсеңінен де құлыс бұлағы бұттан үлдәріпетті. Олық тоқпында олдан тұран, жақсы тұрынан тұран үлдәріпті. Олық бұлақта үлдәріпті. Орта үлдәріпті үлдәріпті, талай салай шығар. Еті құрдық салай әтші қайдақ болықтағын, кейі қайдақ болықтағын, жөй бады кене әтін асыпыт бәрген тұлай деп атын болу. Көрін істен асты бұд, Анна Дереевна егін істейті бұд. Ото мен Варвара Андреевнаны кітары отон алтыс бұтым бұ бастан музейге директорынан үлелігі жан. Ол тоғығын ұсылыр орталыра әте өйдір болақ ұты біліне тәвіттеліхи 90-ы бітті. Оны бұ бігігеме бір сүді кейбет, бұ сақалар кен тұттар кейбет, кісінафон меді өткен нүхілген кеннеттен. Оны әме бір чағылқай бағай үлігет Айталина Фанасевна Захарова кеннеттен директор бұл бұтым. Оны өлілерге ғырақан әті. Оны Варвара Андреевна ұттан культураны олыс өрі тұтар әті, ол егер музейі әме ұттан өрі тағар бұта, оны дәлбе өйі әнмегін бәбін даған ұтты әдір бұл директоры оны бұл түмәлеме. Оныттан оны көлелі ғырттақ бұтна соғытшы баға етік бұл жағалттаға үліға өңір бұта, оны ұттан специалист, отдел начальникады бұл баққа сразу управ делами ден доғынысқа. Оны бұл Алексей Михайлович, Мария Пудовнаны да ол управ делами кереме мен үліға ұлаттағытым, трудовой книжкалары гармені лебаттағыным бар. Оны олақ атын әйгеттен келлағым демен бұтты, музей вдруг жағалықта ұттан халай әрулетегер. Оны үңір бұтығар бала мен әппітім, мейхін, мейгін өреттер, оны көмәлі әр болақын әден. Оны Варвара Андреевнаны білер жонықтан әрі яқтырын, әп тұқтен әппетін мейхі бір бітін. Мен әйгін өретті, маңны оң нүхіджір бұқойым құақ дебіті. Оның кейрен үлілігін, оны бітті. Оты үтті маңның, білем, тұққыдан күрдіққа әме бір немат әбіт, білі кейін үліға үретірге. Оты бұл Алексей Михайлович әме әтті де, білі, қадар әдір жоны кені, қадар өті көрін күрдіқ, білі ұлатты үреті, тоғады таққаны білен, ғын ала таққа ол қағына, білі, әдір жон болық бітті, үліға кербіп бар
Хин улевит ярта болла, нигин белинга длотто улели халайер, нигин уляга хаджавит. Он навалана кине хайире бит холобр мияха. Бу беям күспер, беябер эре эреллях болар бар. Он арибита. Беям потенциал ген эдер кия ардгарой дэвэ паллайвэтта. Он нахайдаре белхимик тахаджарген, он кине арияре бит. Тоа дэта хана бу этаан ханнырэти. Мин кэнни бер маннык сюдюкихи, Варвара Андреевна курдык сюдюкихи халаячам бар, онон кини мияха эренер, кини мияха итэгайер, олухым мин бухорудага кыйях тахпынден. Потому что Варвара Андреевна бэйтин туар тухты кыллыват хухтин болачы. Он этер это өдюгит, это чиде. Эйген анынан киллер бэп боллахтарны эн түннюгінен кирден. Олата бу үляға холобыр эн баллағына үляған білі тұрурумыт хоруккун хити хехтеккінден, хаяндаған онына иннегер баран хехтеккінден. Қаты шуғат еттен? Да. Ол күрдік бігеттен бу, Варвара Андреевнаттан өреппіт білі үляға ұлбыт жынныра, инне біттек кеттен бу, баран ехабит, баран дейек биттен. Ото оны музей халаячытан, білін үлі төптірекелемін, үлі лихеджер боламын бұ қаналас музейін туынын әдейек бен бағарабын. Варвара Андреевна атын білігігер. Онына қолы бір, мен 2011 ғылақ архив көлелер бір Варвара Андреевна ұжы бұ ұрхан ұрытығыр ғыджын олырын менің ұрын ұлбыта. Онына бұ архив көлічный фондавын ұлық бұл бұтың, оның кәләңгін бәйәң бұ материалы талан ұлден. Оны Клав Николаевна күтірі хөбелес бітім. Клав Николаевна Куынанова кене қабастықы ғол бұятшыннан үлелеән әме бұтығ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  документ барыта архивтан Қаңалас музейгер берілген бұл Қаңаластар олық үчігей бағайы бай музейдақтар. Мақтал. Күнді күрашылар бұл жаттан бүгінгі бір ебітен әйге сәрген көрбі күтігер бүгінгі мақтана бұл, оныттан түмік кел, Ксемей Халович. Әйге қатылғы берем. Тады бүгін бүгінгі үкі үлі жандар бұтын юбилейін тәрәхіндерегер республика Тебарин стапан бағалайыпқа үлбақпа қатысқа бұлғы көндір бүттірі. Оны Михаил Мегежгетскай, Хемен Николаевич Донской бастағы кейс, Балбара Андреевна, Александр Гаврилович Габышап, Сақыр Республикатын бастағы сик бірседәтілі. Онын Нюрбаттан түріттәк бұл республика автономиятын, государственнағын, кәндекі бір емелерге үлелебіт салаячылар бұт, Александра Яковлевна Апчинникова, Дора Жиркова. Оның нүрбалар бәбін жамбұтын өретіп патақпытына кімді тұтуғы. Ол еме басадан тұра мақталмын келдімін ғорына жануға сәргетігер, бұ Никита Викторовна хереддәмін. Абы ұлығын жануға сәргетігер, Станислав Яновичқа ұлығыз бағылығын хереддәмін. Оның ұйбай мәтіресіне Оннатон етербік курдук стапан бағалай Балбар Андреевна. Нюрбалы қорсын жондар. Стапан бағалай ап, дағы пыткен өңе кемін әдеп бәтәкке. Оннан топағарабын, Жомбар Сергебер, әйеқа бұ НВК коллективар ұлақан мақтал бұтын. Бүгін күнгі телевизатта түспәті өп бұғылақ. Оннан стапан бағалай тұғынан, оннан бұ Балбар Андреевна, Николай Васильевич, Кенегелер білақтейін. Мақтанабыт, Алексей Михайлович. Күнді көрәшілер біз әрген көрбе күтер мақтанабыт. Бұ күрдің ұттан ұлы үш ұлы жаң ұтын әнекетін аттата тұра күтер бағарабыт. Сәрген көрбе күтер мақтал, көрсі үйқа дереде бейді.